Eesti U17 koondise peatreener Norbert Hurt täna siis niimoodi, et 0-0 viik on torraga. Võtame mäng kõigepealt oma sõnadega kokku. No ütleme, mäng alguses selgelt ei olnud rahul sellega, et me andsime liiga palju ruumi vastasele ja olime olukordades aeglased nii kaitses kui ründefaasis, et jalgades, et ma oleks võinud olnud kiiremini liigutsi tegema ja kiiremini selle mängu saame enda kontrolli alla. Vastane küll ei muutunud meie väraval ohtlikuks, aga samas selgelt piisavalt palju surrastas meid ja lõhkus meie mängu, et võttis nagu aega, et saad rohkem ikkagi nende kasti juurde. Koosseisus täna väga palju muudatusi, see oli ilmselt siis seetõttu, et ega meil midagi siin püüda ei olnud, et teistele ka mängu aega anda. Jah, selles osas selge, et meil on mängijad küll, kes seda kogemust vajavad ja praegu oli selleks kindlasti hea võimalus seda ära kasutada. No küsin niimoodi, et ütleme, mis hinde sa koondisele selle valikturniiri eest paneksid? No ütleme, kindlasti meil on rahul selles mõttes, et tahtsime siit rohkemat. Esiteks juba täna oleks pidanud selle mängu võitma, et ma arvan selline koolipoisi kolm, see on ikka rahuldav. Selge, aga luban su meeskonna juurde ja aitäh selle valikturniiri eest.